Thaj tsis loj yom. Tim peb lawv rau chiv tim peb loj heev. Lawv tim peb loj tshaj khiav no. Tab sis mas nws ho yuav muaj puab tshuaj. Nws npau taws los? Muaj noog yam heev. Koj los zaum zov lawv thiaj tev lawm. Leej twg yuav tus ntawd tev. Es thaij ua plab las tseg. Peb sab Thaib mas tsis muaj li no li na. Sab Thaib mas tsis muaj li no. Tej no ces sab Thaib ces mas deg muag no na.